Wano wetulaga. Igoroba numo half peti zahuweyo. Shalelo aruhu saba bileka. Aruka nenjesele kamabele mu bulauzi kamang'ara. Aruka nengole ndieni. Kala arihe mayenje ndendio mbo. Ushili ni namba yesimu ya mulamu wa Pamela. Mulamu wase Pamela shine suhulo. Pamela shi uli ni bamulamu bo ba Pamela benga. Ndikuno Pamela watuwa. Uhulo bamulamu Pamela we Kampala. Ndi ninayo. Basi. Aringo ni nayo mupira mulomo Rwanda huli naye mwidwaliro orinde muya mukhomba mumolo. Iya papa watamuseo. Kwala anafukilisa. Wabona orana lumari ndi humubiyata. Ukhande bata we mulome usori unama khupira simu huli mwidwaliro ni wandayo inde muya mukhomba mumolo. Iye. Ahweho sirinji. Ari singalo mari ndi humubiya. Umunde babirebo hukana bilekata. Indi hukana ne hubiya wandayo chilishila ita. Uwo hafayo ta we mulome busori. Aza khureba birebo tayo mwana mayina mma. Ukhwama bwana wa ingana. Mbari nga hukana nabu hamubiya tawe. Nesa ndi hubona nga aho habadi hafu. Era khanyala haloba. Ho khanya haloba. Hiya ya handi. Ari muholori. Aha. Mulomori. Orindi ni wandayo mwidwaliro orimbe baya mukukuna mubwene. Bayayi. Ya mukukuna. Mulamu woyo muchesi nabi nahana hapamo chimyanya. Anapa chimyanya ta we mubole. Papa. Papa. Shine wena ushina. Shine. Waye bebe muye yakam. Yose tanabi binabirota. Yenga pamela shapu shapu shapu. Afadhali mumulo mamuli. Mulitamusa wali ali mwidwaliro wamira imbako yo mulilwana. Wewe mungwana. Umwana anyaba ni pulani. Ni mumulo mazana amauba. Kubabolela. We mupulo mulomori. Ori mulamu ori kulinita musewe dwaliro orwamire mbako yo mulilwana. Wamire mbako? Bayayi. Papa idelunga yabereramo unamba ukapita isubule kama irunji. Idilunga yabiriremo enguwe kapita osubule kama irunji. Ari kusoma. Isabya sisoma mbitegera tawe. Isande ukana usubula kama irunji. Ushikana kusoma ta ukana usubula mairunji. Isande selebu e Kampala njikana usoma ta. Ura lukumbafu. Isalindi selebu e Kampala. Ura tsunire ndanga bibi onako bya sitani. Look at the top of his head.